Oh, Alvin, kan? Nah, itu saya bilang. Oh, jang panik-panik, la tabrak sa. Ya, ini jang kana kabel aja. Katong tengah-tengah sini ambil.